Oqaatsittaa attattuarnissaat qanoq pingaaruteqartigiva? Oqaatsigut qanoq nukittutigippat? Unnuk manna tassa taanna sammisaq sammissavarput, taamaattumillu pulaartoraarput Katsi Frederiksen, Katsimi angalaqqammivoq, tikilluarit. Qujan. Global Indigenous Language Summit pillugu paasitissamik maanna takusaqaqqaalaassaagut. Waves 2025 tassaavoq Global Indigenous Languages Summit. Taanna Canadap illoqarfiani Ottawami aggustip 11-ianiit 14-ia ilanngullugu ingerlanneqartoq. Wavesimilu qulequtserneqarnera isumaqartinneqarpoq Maliup maligaasaattut kinguaariinni inoqutigiit oqaatsinik aallussinerattut ingerlasoq. Nunap inoqqaavisa oqaasii attattuarnissaannut uummarissaarnissaannullu siunertalik. Naapeqatigiinnerullu siunertaraa oqaatsit siammarternissaat, uummarissaarnissaat atorneqarneri nukittorsarlugit. Oqaatsinik ilisimatuut ulluinnarni atuisut, kaammattuisut, illersuisullu Canadami aammalu nunarsuaq tamakkerlugu naapeqatigiissitsiffiulluni. Taamatullu eqqarsalersitsinermik kinguneqarnissaanik neriuutigineqarluni. Aammalu oqaloqatigiinnerit imartunerusut nunap inoqqaavisa oqaatsinik atuinerat nukittorsarneqarnissaanik pilersitsiviusinnaasoq. Katsi, tassa nunap inoqqaavi allat nunanit 20-nersut peqatigalugit peqataavutit, peqataanersoq qanoq ippa? Pissarsiaqarnartorujussuuvoq aamma qamuuna pissatsinnarlunilu attorteqqanarlunilu, eqqarsaatinik nutaanik, iliuusissanik nutaanik soorlu sikkerartitsisutut misiginarpoq. Tassa nunarsuaq tamakkerlugu nunap inoqqaavisa peqataaffigivaat. Aammalu una aallartisarnikuunera tunngaveqarpoq. UNESCO-p misissuititsinikuunerata ersersikkamiuk nunarsuarmi oqaatsit piusut. Immaqa sapaatip akunnerani ataatsip ingerlanerani oqaatsit ataatsit atorunnaarneqartartut, tassa toqusartut ilaa. Taakkunanilu nunap inoqqaavisa oqaasii eqqugaanerpaajusartut immikkullu iliuuseqartoqanngippat uku ukiut tulliuttut 100 ingerlanerini maannakkut nunarsuarmi oqaasiusut affaannanngorsimassasut. Tassa sukkasoorujussuarmik taakku, oqaatsit nungujartorneri ingerlanera, illuatungaani saqitinniarlugulusooq immikkut sakkortusisamik iliuuseqartoqartariaqarnera siunniunneqarnikuugami. Taavalu taama, taassuma kingunerisaanik Canadami allaffeqarfimmik pilersitsisoqarpoq tassa UNESCO suleqatigeqqinnaarlugu. Taanna 19-imi pilersinneqarpoq kisianni aatsaat siulersuisoqarluni aallartivippoq 21-mi. Unalu peqataaffigisarput Waves 2025 siullerpaajuvoq taama itsoq. Canadap aaqqissugaa taava nunarsuarmioqatigiit tamaasa nunap inoqqaavi taakku aggersarlugit peqataarusuttut, oqallinneq ammarpaat. Tassa inuppassuit naapissimassavatit naggueqatigut. Alutornarsimassaaq. Qanoq pissarsiaqarpit? Inupparparujussuupput tassa tusind arlallit. Nunat assigiinngitsut taakku saqqummiussuisut isumassarsiorfigernaramik. Kisianni aamma uagut soorlu killiffitsinni ilai tarrarsorfiginarput. Kisianni aamma, qanoq taasarpaat. Suleqatissanik, attavissanik pilersitsiffiuvoq. Aammalu kulturi assut initulluni, tassani aaqqissuussani unnuit tamaavisa kulturit pikialaartitsisoqartarput erinarsornikkut, imaluunniit saqqummiussinikkut, allatigut sammisassaqartitsisoqartarluni, nukinnik aallerfiusorujussuulluni. Una nunatsinni soorlu oqaatsitta ulluinnarsiutiginerat taamaattussiat immaqa isigisartagarput. Takullugu tusaallugulu nunap inoqqaqarfiisa allat qanoq ilungersuutigitigigaat soorlu meeqqeriveqarfinni, tuluit oqaasii atugaasorujussuupput. Avataaniit atorfinitsitsisarneq initoorujussuuvoq aamma atuarfeqarfinni. Maani soorlu uagut kalaallisut oqalussinnaasanik ilinniartitsisoqarnerput, meeqqerisoqarnerput. Kinguaariit, tassami kinguaatta oqaatsitsineq aallussisinnaanerinik taakku qulakkeerinneqataanerat nukimmik annertuumik peqarnera qujamasuutiginartorujussuanngortutut uanga isigivara uterama. Taamaatissiat isiginikuusarput. Taamatut pereriaratta. Kisianni, qanoq taasarpaat. Nukiit pigeriikkagut qanoruna isilluta taakku uagut immaqa tulluusimaarutigalugillu naleqartinnerusinnaagigut maani inuiaqatigiinni. Tamakku eqqarsat pilerput. Taakku eqqartornerani nunat naggueqatitta qanoq atuarisaat eqqaallatsiarpat. Maanna aamma videoaqqamik takusaqalaassaagut filmiliilaarnikuuvutit. So when we got to the school for the first time, we stood up in front of this man with beard. Usually Inuit men don't have beard, like big beards. They have mustache, but no beard. And so that man was doing like this and said, "Ici, on ne parlera pas Eskimo," which means here we will not be speaking in Eskimo. But as we go along, I always try. I'm a very curious person. So I used to say something in Inuktitut, and then I would be put to corner with a lot of books on my head for speaking my language. Tassa uanga oqaatigineqartut sakkortulaarput naggueqatitta atugarisarsimasaat, tassa meeraanermini atuarfimmi pillagaasarsimapput oqaatsit atoraangamikku. Tamakkua tusaallugit qanoq misiginarpit? Tassami uanga ukiup affaa Alaskamiinnikuuvunga aamma naggueqatigut, naggueqatitta oqaasii ilinniarlugit kulturilu. Tassani oqaluttuassarsiarpassuaqarpunga sakkortoorujussuarnik. Ilaatigut uuma arnap naggueqatitta Canadamiittup oqaasiinut assingusinnaasut. Tassa timikkut pillagaanerit taakku sakkortuumik meeqqanut atortinneqartarnikuupput. Taamaasillutik taakku sakkortuumik misigisaqarnermi kingorna oqaatsiminnik atuinissaminnik ajorsaateqalerlutik. Ingerlatitseqqiisinnaajunnaarneq taanna meeqqat kinguaariinni tulliuttuni, qanoq taasarpaat. Taamatut kingunerluuteqartarlutik. Ila taamaasillutik takuvarput kinguaariit ataasiinnaat nikinnerini qanoq oqaatsit nungungajalluinnartigisinnaanerit aamma uani ersersinneqarpoq. Tassa imaakkami atuartitaaneq, uku Qaqortumi amillit eqqussaat, taakku kisimi periusii, pingaartitaat, oqaasii, ileqqui, taakku kisimi aallaavigalugit atoqqusaavoq. Taamaattumik uku ila kinaassutsitik atuarfeqarfinni aallussinnaatitaanngilaat. Namminiussusertik attassinnaatitaanngilaat. Arlaatigut soorunami maani nunatsinni aamma assinguffeqarpoq. Uagut aamma nammineq kinaassuserput atorlugu imaluunniit nalilersuutit atortinneqartartut maani, ilaatigut uagutsinnut tulluarnerpaamik nalinneq ajorparput. Arlaatigut nalimmassartariaqartarpugut ilinniartitaanerup iluani ingerlalluassagutta, pilliuteqartariaqartarpugut. Taava uani oqaluttuarisaa tassaavoq ila nammineq inuttitut oqaaserigamigit nammineq oqaatsinik ateriaraluaraangamigit, ilinniartitsisuminiit pillarneqartarsimalluni. Taava aamma oqarfigineqarsimalluni ila imaasiorluni maani eskimo oqaasii atorneqassanngillat. Aamma Alaskami taamaateqarnikuuvoq. Taamaasillutik immaqa aamma uagutsinniit oqaatsiminnik ilungersuuteqarnerat aammalu utertitseqqinniarnerat ilungersunarnerujussuarmik inisseqqalluni massakkut inuusuttuusut meeraasullu tuluttut, tuluttuinnangajak oqaaseqaramik. Katsi, tassa nassataqaalupputit. Suunuku nassaritit? Atuakkat assigiinngitsut atortussiallu. Aamma uani ataatsimeersuarnerup saniatigut inersuaaqami tuniniaaseqarami. Pinnersaatit, aajuku soorlu tulleqit pisiakka, indianerit suliai. Sanalukkat kisianni atuagarpaalussuit nunap inoqqaavinut tunngasut. Tassa imaakkami ila, nunasiaat taasimasorpassuuvugut nunap inoqqaasut. Taavalu nunap inoqqaavisa periusiit pingaartitaat naqisimaneqarsimapput, kulturi oqaatsit atorunnaarsinniarneqarsimapput. Tassa Qaqortumi amillit taakku aaqqissuussaanermikkut, imaluunniit qanoq taasarpaat, naqisimannillutik nammineq aaqqissuussaaneq ilusilersornikuuaat. Taava taakku maannakkut uagut kingunerivaa, nukiit taakku marluk, soorlu Europamiut periusiit uagut nammineq periutsigut aportaramik. Kisianni oqaasertalersoruminaatsorujussuusarlutik immaqa ilaanni iluaalliutigisarparpaaserpiarnagut sunaana misigigiga. Sooruna taamatut iluaalliortigisinga. Kisianni taakku assigiinngissutsit imminut aporaangamik, paatsooqatigiinnerit pisaramik. Taavalu aaqqissuussaaneq taanna europamiusuusoq, Europami aallaaveqartuusoq. Uagut nammineq pilersitarinngikkaangatsigit uagut taava nalimmassartariaqartaratta sianigisatsinnut nukinnik ativiffigisarlugit. Taava uku soorlu atuakkat imminut paasinerunissamut tunngapput. Taavalu aamma uagut immitsinnut aallaavigissagutta taava sunaava taanna ila allassimasuuteqarpianngilagut kulturitsinnut una oqaluttuaatitoqatsinnik ingerlatitseqqiisartuuvugut oqalunnikkut. Siuligut allattuineq ajorput ila. Taamaattumik aamma tigussaanngitsut ilaanni misiginartarput timitta misigisai. Taava atuakkanik tassa pisivunga soorlu uagut periutsigut suuppat. Uagut periutsigut aallaavigissagutsigit taava qanoruna iliortariaqartugut. Assersuutigalugu taanna aatsaannguaq aalasuliaq takilaagarput. Tassa ilinniarfeqarfimminngaanniit saqqummiussisoqarami. Taava taakku ilinniarfeqarfiit inutsitut siuarsaasut oqaatigivaat colonized mindset. Tassa nunasiaatillu eqqarsartariaasiininngaanniit nammineq eqqarsartariaasiminnut nuutitsiartuaarsimanerminni qanoq periuseqarsimanerlutik. Soorlu atuarfimmi ini atuartitsiffiusoq allatut ilusilersortalersimavaat nerriviit ataasiakkaarnagit kisianni iloqqasunngorlutik. Eqqartukkat allatut sammivilerlugit, qarasaasiarsornerit iPadsit unitsillugit, assat atorlugit, timitit atorlugu, pinngortitaq atorlugu, allatut periuseqarinik meeqqat ingerlalluarnerulissanersut, suunuku taakku ingerlalluassaginnut pisariaqartikkaat. Allanngortiterulaarlutik kisianni inatsiseqarami soorunami aamma taakku qeratagamik, nikeriarfigisinnaasaminnguat atorluarniarsaralugit imaattoq misileraasaqattaarput. Taavalu ukunani soorlu ersersinneqarpoq aamma native education, taava nunap inoqqaavatut eqqarsartariaaseqarluni ilinniartitaanersuuga, qanoq ittuuga. Taavalu uanga tamaasa atuarneqanngilakka suli. Kisianni soorlu takusinnaavara nammineq uanga tassami nunatsinni atuarnikuullunga meeraqarlungalu aamma suli atuartunik pisariaqartikkipput aamma tamakku oqallisiginissaat. Unami aamma nassarpat? Taanna qanoq oqaluttuassartaqarpa? Indianereruna qinnusseqqaarami uuma ataatsimeersuarnera aallartinngilaa taanna. Oqaasii ataasinnguamilluunniit paasinngilakka, sulorujussuaq paarivaa. Namminerlu uku oqaatsinik atorlugit qinnussilluni sivisuulaartumik. Taava aallartilaaginnartoq seqinngerama. Taava allaannginnami sumut pinerpoq angalaartitaasunga indianerit nunaannut, pinngortitamut, timmissat, ila takorluup soorlu paasiortorlugit oqaaserisai. Nuki una pilersinneqartartoq ataatsimoornitsinni. Ilaatigut oqaatsikkut pisariaqannginnami. Kisianni soorlu taanna immaqa nunap inoqqaavisa pigisaat ataatsimoorussarput tassani ersersinneqaannarpoq. Aamma oqaatsit akimorlugit paaseqatigiissinnaasugut taamaattumillu aamma ingerlariaqqinnissatsinni, nukinillu pilersitsinissatsinni immitsinnut ikioqatigiissinnaasugut, isumassarsiorfigeqatigiissinnaasugullu. Joo. Ila. Maanna naggasiutigalugu apeqqutigerusunnarsinnaavoq. Aatsaat eqqaalaareeraluarpat, qanoq iliuuseqarfigineqarnissaanut tunngasoq. Kisianni illit isumanni uagut inuiaqatigiittut oqaatsitta nukittuinnarnissaa eqqarsaatigalugu qanoq iliorsinnaavugut? Tassami ila iliuusissarpassuusinnaapput assigiinngitsut. Kisianni naleqartitsineq, pingaartitsineq, inissaqartitsineq, aammalu piffissaliisarneq, taakku pingaaruteqartorujussuupput. Piffissaliisarnermiikkami aamma uagut nammineerluta imminut paasiniarnitsinni maani nunarsuarmut moderniusumi inuuffigisatsinni. Sorpassuarnik sunnertittarpugut, piffissaq ingerlalertupallattarpoq, suna tamarmi sukkasuumik ingerlasariaqarpoq. Kisianni aamma akeqartarpoq. Soorlu oqaatsitsinnik ilaanni pilliuteqartariaqartarnitsinni. Kisianni piffissaliinikkut oqaatsitta inissaqartinnerisigut, pingaartinneqarnerisigut, aammalu salliutinneqartarnerisigut. Oqaatsit uumaannassappat ilaatigut taakku pisariaqartut. Aamma pingaaruteqartutut isigisaartassaaq soorlu allassimasutigut nutsikkat oqaasii, qanoq taasarpaat, nutsikkat oqaasiinik oqaaseqarleriartuaarpugut. Allassimasut amerlasoorujussuupput, qallunaatut allaqqaagaallutik kalaallisut nutsigaapput. Takuneqarsinnaasarput aamma qallunaatut eqqarsarluni allataasut. Tassani aamma annaasaqartaratta. Piffissanngunnginnerluni kalaallisut eqqarsarluta kalaallisut allassinnaanissaq. Taavalu aatsaat taanna illuatungaanut nutserlugu. Piffissamik naleqarpoq. Kisianni aamma ila apeqqutaavoq uagut suut attanniarnerigut siunissami. Eqqartsiarput assorsuaq soqutiginarpoq, erniinnarluta aamma uterfigeqqikkumaarpugut. Tassa Katsi Frederiksen issiaqatigivarput. Katsi Canadameeqqammerpoq. Tassanilu oqaluttuarivaa misigisani aammalu assigiinngitsut pissarsiani. Katsi aamma eqqaasassaqalaarputit tassa misigisimasannik imaluunniit takusimasannik torragisannik. Ila una aaqqissuussaq ulluni sisamani ingerlanneqartoq. Angisoorujussuuvoq aamma saqqummiussisut amerlasoorujorujussuupput. Ataatsikkut saqqummiussiseqartarpoq, taava toqqaasariaqartarlutik uanga sorleq massakkut ornissavara. Ilaatigut imminut avilaarluni marlunnik ornigukkusunnartaraluarpoq. Kisianni taava aamma immikkut aaqqissuussaq ilagivaat inuusuttunut sammisoq. Inequleriiaat sisamaanni tassani immikkut inuusuttunuuna, meeqqanullu. Soorlu gamerinut ilaa nammineq nunap inoqqaa oqaasii immaqa kulturinik aallaavillit, spillit assigiinngitsut sammisassat misiligarneqarsinnaagamik. Taavalu aamma influencerit makku inoqatini attaveqaatini millionilikkaanik malinnaasullit, naggueqatigut aamma maanngaanniit Kiosk Greenland peqataavoq. Naapinneqarsinnaallutik taava taakku aamma inuusuttunut oqariartuutigisaat, tusartinneqarlutik. Uanga taakku alaatit naaffigisaqattaarakkit qiimanermillu nukimmik siammarterinermillu peqaramik. Taavalu aamma soorlu immaqa workshoppertitsisoqartarluni tullequtiliornermik ilitsersuullugit imaluunniit arlaatigut amernik passussinissamik. Ila ingerlatitseqqiinissamik taakku tulliuttuummata aamma qulakkeerniarlugit ilaanni nuannaartunartuuvugut nukeqarpugut ataatsimoorutta suli pissarsiassarput annerussaaq. Qanormi maluginiarpiuk soorlu Kiosk Greenland aamma massakkut ila nalunnginneqarluarpoq nunarsuaq tamakkerlugu. Kalaallit nuannaartorineqarnerat maluginiarpiuk? Ila qupanuk inuusuttuaraalluta nalunngilara, tassami kujataarmeeqatigigatsigit. Kisianni taava nalunngilara aamma malinnaasorpassualik. Ottawami pisoqatigiillugu qanoq tusaamasaatiginera. Tassami tupinnalaarpoq ila niuertarfissuarmi arlaannik suaarteqariasaartarpoq. Takuss tamakku. Ila malinnaasunut ulikkaavikkami. Unitsitaaqattaarluni saaffigineqaqattaarluni. Kisianni neriniassammat uanga aamma ikiuutilerlunga nerisassanik aalliutipallallugu tassalu ulapingaarmat. Ila una Ersersinneqarpoq uagut nammineq aallaavigalugit, nammineq oqaluttuassartagut, nammineq kulturerput oqaatsitsinnillu siammarteriniarneq, qanoq pisariaqartinneqartiginersoq. Pingaartumik aamma uku inuusuttugut, inuusuttortagut, meerartagut, immaqa tuluttut imaana. Tassami nunarsuarmioqatigiinni sunnertissimagaluttuinnartillugit, suli kinaassutsitta attannissaa pingaarneruleraluttuinnassooq. Sunami tupaallannartumik misigisaqarfigiuk taakaniinni? Uanga immaqa tupaallannartut taasaqassaguma taasinnaavara uanga nammineerlunga misigisakka aamma aporaaffeqaramik, najuunninni. Nammineq oqaatsinik pingaartitsisuuvunga kulturitsinni kinaassutsitsinni. Kisianni aamma avataani imaluunniit nunap inoqqaaparujussuit nunarsuarmi tamalaanersut peqatigeriarakkit nunattalu avataaniilluta. Nunarput ila inuilu qiviaqqillugit aamma qanoq sunnigaaqatiginersugut suli ullutsinni. Taanna taassuma ersarissorujussuarmik takunera, timikkut misiginera uannut sakkortuumik aporaatsitsivoq. Soorunami tamatta annerusumik minnerusumilluunniit qallunaanngorsagaanermut sunnigaanikuuvugut. Kisianni soorlu uanga timikkut sakkortuumik misigileriasaartutut ikkakku kakkaak suli aamma tappiiffeqangaaratta. Suli aamma oqaluuserisassaqangaaratta, aqqusaagassaqangaaratta, iperagassatsinnik. Nammineq aallaavigissagutta, qanoq taasarpaat. Sorsuutiginneqqaartariaqartutut isigigakku, pisussaaffeqartutut aamma isigalugu siammartereqataassallunga kingulissagut pillugit. Aamma kisianni soorlu mamiasulaarlunga uanga nammineq soorlu ningiukkukka qallunaanngorsagaanerup nalaani inuusuttuusut qanoq, qanoq taasarpaat, kinaassutsiminnik tulluusimaaruteqarnissaminnik periarfissaqarnikuunngitsutut tassami taamatut misigigakku. Anniaralugu. Qanoq qallunaat qummut isiginnitsigineri. Taava soorlu uanga pisussaaffigillugu taanna pullaarlugu, iperarlugu, nammineq kinaassuseq aallaavigalugu tulluusimaarutiginnissinnaanera. Qanoq kiffaanngissusermik tunivaanga kisianni aamma anersaarfissarujussuarmik tunivaanga. Aappaatigullu suli aamma kalitaqaratta, soorunami aamma taamaattoqartualaartussaassooq. Taakku nukiit marluk uanni suli aporaaneri misigalugit, tupaallaatigilaarpara, iluaalliuutigalugu aammalu oqaasinngortittariaqarlugu nalullugu iluamik qanoruna oqaasinngortivissinnaagiga paasinartunngorlugu. Soorlu massakkut aamma misigilaarpunga ilungersuutigilaarlugit uku misigisama, nassuiaatiginissaat. Ja. Nuanneq. Tullissaanut aamma arlaatigut piukkoorpit peqataaqqinnissanut? Ja, tassa ila uku saqqummiussisorparparparujussuit, aajuku aana programmi ulluni taakkunani quppernerparujussuupput. Uggorigakku, pisortatigut nunatsinniit, saqqummiussisoqannginnera. Taamaattumik tullissaani taamatut aaqqissuussinerni, aaritsisimanngeqqunaqaaq aamma pisortatigut taamatut, oqaatsit sinnerlugit saqqummiusseqarnissaanut pissutigalugu nunap inoqqaaqarfinni immaqa uagut aamma siuttut ilagivaatigut taamatut maannakkut killiffeqartugut. Allanit nuannaartorineqarpugut suli oqaatsitsinnut attassigatta. Politikkikkullu aamma alloriarfeqartarsimagatta namminiilivikkiartuaarluta. Nunap inoqqaavisut allat, unammillernartittaramikkit soorlu Alaskami ila USA ilagivaa. Canadami nunavikkit, Nunavukkut, aamma Canada ilagivaa. Taamaasillutik politikkikkut aamma inatsisinik pituttorfeqartarput, kippaareqqinnaartorujussuarnik. Ilaatigut uagut aamma misigisakkatsinni. Taamaattorli uagut alloriarfeqaqqittarsimanerput. Tusarusunneqartarpoq qanoruna ilioratta oqaatsit suli attakkigut. Tupaallaatigineqartarpoq uanga meeqqakka suli kalaallisut oqalussinnaammata. Qanoruna ilioratta. Soorlu torrallatarpassuaqaratta aamma nunatsinni. Taakku aamma, tusartikkusunnaramik allanit, nunap inoqqaavinut. Nuanneq. Taamaammat tulluusimaartassaaq. Ila. Kalaallisut oqalloriikkatta. Ilumut. Aammalu ila ilinniartuaratta. Ila. Ila. Immaqa naqqinneqartassuugut, naqqiisassuugut, ilinniartuaannarpissuugut ininninnaallugu. Tassa uanga iluarisarpara naqqinneqaraangama. Ila. Taamaasilluni aamma ilikkarnartarama taannartaa. Taamaammat naqqinneqarmat annernanngilaq. Katsi, unnuk sammisagut soqutiginarluinnartumik qujanaq peqatigisinnaagatsigut. Qujanaq ilissi aamma tusaarusussinnaagassigit. Katrine, illit ilagiit sinniisaat nalunngilatit sulerisarnersut? Imatut ilisimasaqarfigivallaanngilakka. Tassa taakkua ilaatigut Qanorooqareerpat sammisussaavagut aammalu peqatigiiffilerinermut tunngasunik sammisaqassaagut. Kujavarterlutalu aamma savaateqarfimmeersumik oqaloqateqarumaarluta.